Toro ry'Imana ndabaramutsa nanone mbabwira ngo mwaramutse neza. Church of God, I greet you and also telling you again, good morning. Uyu ni wa mwanya wacu wa Twibature. This is our time of our morning prayers. Aho tuba turi imbere y'Imana mu gusenga. We are before God praying. Gitondo cyiza. A good morning. Tuba turimo dusenga. We are praying to God Turamye Uwiteka. and worshiping the Lord. Tuvuga ngo ni Imana ikomeye. And we are telling him he is a mighty God. Imana igomba umugisha turi kumwe rero muri uyu mwanya. May God bless you who are together with us at this time. Turasengera mu ijambo riri muri Yesaya. We are going to pray in a word which is in Isaiah. Ibice 60 umurongo wa mbere. Isaiah chapter 60 verse 1. Ijambo ravuga ngo byukura bagirane ku mucyo wawuje. And the word is saying that arise and shine because your light has come. Kandi ubwiza bw'Imana bukaba bukurasiye. And the goodness of the Lord is shining to you. Ngo dore umwijima uzatwikira isi. That the darkness will cover the earth. Ngo ariko umucyo w'Uwiteka uzakurasira. But the light of God will shine to you. Uyu munsi kubera umunsi wo kurabagirana. Today might be a good day for you to shine. Ndagusengera aho uri hose urabagirane mu izina rya Yesu. I pray for you wherever you are, you rise and shine in Jesus' name. Ndasenze ngo wongere urabagirane uhure n'umucyo w'Uwiteka. I pray that you arise and shine again with the light of the Lord. Ubugingo bwawe buhure n'umucyo w'Uwiteka. And your life to meet the light of God. Ibiganza bihure n'umucyo w'Uwiteka. And your hands to meet the light of the Lord. Imigendere ihure n'umucyo w'Uwiteka. Your movements meet the light of the Lord. David yaravuze ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanje. David said that your word is the lamp of my feet. Ibirenge byawe Your feet, bimurikirwe n'Uwiteka. they might be lighted by the Lord Mu mbaraga z'Umwuka in the wera. powers of the Holy Spirit. Horia brandizele maya bosototo kotoza. Hallelujah. Zabribo sitoria brindebozoza ya miketakazo. Hallelujah. Zabribo sotoro briba ya masiko komeza usenge. Continue to pray. Hamagara kurabagirana. Call upon the shining. Hamagara umucyo Call upon the light w'Uwiteka. of the Lord Ubuzima bwawe. upon your life. Bwira Yesu akuzuze. Tell Jesus to fill your Bwira life. Yesu akuzure. Tell Jesus to fill you. Umucyo w'Imana ukuzure. Tell the light of God to fill your life. Umucyo ni Yesu Kristo. And that light is Jesus Christ. Umucyo urava muri Yesu. The light comes from Reka Jesus. umucyo muri Yesu Let the light in wake. Jesus be Reka shining. ubwiza bw'Imana Let the goodness of the Lord shine to you. Ubuzima bwawe. Into your life. Izina rya In Yesu Jesus' yambaye. name. Lole paya binga ya waya zine mandolo boyo sototozo. Zala bride gomana Hallelujah. maya zandari bekutoro bozozo. Hallelujah. Zayama katozo zozo. Hallelujah. Ya kabra mizolo mikata Hallelujah. kapaso zozo. Ye Hallelujah, kopra ye hallelujah. mazolo brika paso Amen, amen. zozo. Ndasenze ngo umucyo w'Imana I pray ukurasiye. that the light of God might shine to Iyo you. umucyo w'Imana ukurasiye. When the light of God has shined to you, Umwijima urahonga. yes, the darkness Iyo disappears. umucyo w'Imana ukurasiye. When the light of God has shined to you, Abazimu barasha. the demons get bound. Iyo umucyo w'Imana ukurasiye. When the light of the Lord has shined to Hari you, abakwitiranya. there are those ones who mistake Hakenewe you. umucyo w'Imana gusa. We need the light of Hari God. abakurwanya. The ones fighting you. Hakenewe umucyo w'Imana gusa. We need the light of God. Hari imitego imbere There are yawe. traps before you. Hakenewe umucyo w'Imana It's only the gusa. light of God required Kugira ngo Imana igucire icyanzo. so that God puts away for you. Umwanzi agucira icyobo. And because an enemy has put a pit for Umucyo you. w'Imana iyo ukugezeho. When the light of God has come upon you, Kwereka icyanzo. might show you the way. Hori labaya sotoza. Hallelujah. Melome kita kabrambizo. Hallelujah. Hallelujah. Bitinya. Don't be afraid. Umucyo w'Imana uraje. The light of God has come. Aho umucyo wageze. Where the light has reached, Umwijima uribwiriza. the darkness Aho disappears. umucyo wageze. Where the light has reached, Abazimu baribwiriza. the demons disappears. Abarozi baribwiriza. And the witches go Aho themselves. umucyo wageze. Where the light has reached, Ibintu biratungana. things will be good. Senga uhamagara umucyo Pray and call upon the light of the Lord. Senga uhamagara umucyo Pray and call upon the light of the Lord. Iki ni icyumweru cy'umucyo. This is a week of the light. Haleluya. Hallelujah. Kuri tariki 16 On this date of 16th, reka umucyo w'Imana ukurasire. let the light of God shine to you. Reka umucyo w'Imana ukurasire. Let the light of God shine to you. Oriya bradizola. Hallelujah. Ijambo riravuga ngo yemwe bakobwa b'i Yerusalemu. The word is saying, you daughters of Jerusalem, Nimutangazwe nuko nirabura. don't be amazed like how I am. Hari igihe muzamenya neza ubundi. There is a
that time you'll understand well who I am. nimara kwiyambura ubushwambagara After removing my old clothes, senze ngo ubushwambagara bukoveho I pray that may the rags leave you. ubushwambagara bive ku biganza I pray that byawe the old clothes leave your arms. ubushwambagara buve mu mibereho I yawe pray that the old garments leave your living. ubushwambagara bukubitwe hasi Let the old clothes be beaten down. ubushwambagara bwamburwa ubushobozi Let your old garments be powerless. presito uzola Hallelujah. awi ekuka ya minima Hallelujah. ntimutangazwe Don't be amazed nuko nirabura with how I am. muzatangazwa You'll be amazed nimara kwiyambura ubushwambagara after removing my old clothes. iyo umucyo w'Imana wakujeho When the light of God has come to you, abantu ntibongera kureba intege nke zawe people do not see your weakness again. ntibareba ubushwambagara bwawe They don't see your old clothes bya again. bintu udashoboye What you are unable to do. haleluya Hallelujah. bimwe bavuga ko udashoboye What they say you're not able to do, babona Imana igushoboza they see God enabling you. abantu bamenye ibyakunaniye People knew what defeated you. abantu bamenye ibyo udashoboye People know what you can't do. ndasenze I pray that today bamenye n'amasezerano yawe they may know your promises. umucyo w'Imana urasira amasezerano May the yawe light of God shine to your promises. umucyo w'Imana urasira ibyo Imana yakuvuzeho May the light of God shine to what God spoke about you. umucyo May w'Imana the light of God urasire shine to you. ibirenge May byawe shine to your feet. umucyo w'Imana urasire May the light of God shine imitekerereze to yawe your thinking. umucyo w'Imana urasire May the light of God shine umutima wawe to your heart. oya ya mama mama Hallelujah. rika pradozo lobo ya Hallelujah. makatezo hayamela bridozo toloma Hallelujah. hari abantu bagiye kubona icyubahiro There cy'Imana are people going to see the glory of God upon you. Imana ikwambitse icyubahiro cyane God has given you His glory. nimusenga mbonye Uwiteka When I was praying, I've seen the Lord muri iyi twibature in this morning prayers, akwambika ubwiza bwe giving you His goodness, akwambika kurabagirana giving you shining, akwambika umwambaro mushya giving you a new garment. mu izina rya In Yesu Jesus' name, abantu bagiye kubona umucyo w'Imana people are going to see the light of God. bagiye bareba igisuzuguriro They won't sink under disgrace umwanzi yagushyizeho an enemy put on your life, ariko umucyo w'Imana but the light of God ugiye kubereka is going to show them amasezerano yawe your promises, uriwe by'ukuri mu Mana whom you are in God. see Yachire. holy cup Hallelujah. tolo my guys Hallelujah. tolo my mu Hallelujah. izina rya In Yesu Jesus' name, umwijima the darkness, iyo ubonye umucyo when I see the light, urahunga it scatters. umwijima wose When the darkness n'ibikorwa bya and the Satani actions of the devil, gukora k'umwijima they remove the darkness. uragiye The darkness has gone. receive Yachire. mu izina rya In Yesu Jesus' name, amen amen. reka mvuge ngo Imana iguhe umugisha Let me say, God bless ugire you. umunsi mwiza Have a good day. turi kumwe We are nimugoroba together in the saa evening 11 n'igice at 5 p.m. ku gicaniro cy'amasengesho at the altar of prayers. byuka Wake up. urabagirane Rise and shine umucyo wawe uraje because your light has come. Yesaya Isaiah ibice 60 chapter 60, umurongo wa mbere verse 1. iryo jambo tugendera muri uyu munsi That's the word we're going to move in ujye today. mu kazi ugendera mu mucyo You go to work in the light. ugume mu rugo uri mu mucyo You stay home in the light. ujye guhaha ugendere mu mucyo Go to shop in the light. ibyo uvuga ube mu mucyo You speak in the light. mu izina rya Yesu Hallelujah in Jesus' name. Bye-bye. Bye bye.